Cái đấy, không phải là vòng. Cái đấy gọi là cái nàng tiên ngày xưa lấy nhau, nhưng mà ngày xưa cái đất này á là cây to rừng lớn, không có người đi lại đâu. Hai người này lấy nhau, ngày đi về, ngày ngày lại mặt, hai vợ chồng đưa nhau đi về và bị cái con trăn gió nó đớp. Con trăn gió đấy, ngày lại mặt, con trăn gió nuốt cả hai vợ chồng. Thế mới bị biến thành đôi vợ chồng. Vâng. Đấy, phá xuống đấy, chính chỗ đấy. Cái cây này bọn tôi đi đường tôi thấy hoa nhưng mà giờ tôi không biết nó mọc ở đâu. Cái hoa, cái cây linh cái hoa nhưng mà nó mọc ở đây, chỗ đây à. Cái giáp trong phảo ấy. Chính là đôi đó nhiều người gặp rồi đó. Người nào dễ biết mới thấy. Thế nhưng bây giờ cái đấy thì nó nào bây giờ? Hôm nay có, mình có cây sơn trang đây rồi. Có đấy, ở ngoài trên kia làm. Vâng. Mình cầu lộc cầu tài nó sẽ cho mình thành đôi. Bây giờ mình cho nhà ăn xong mình, cả nhà mình con cái mình đi qua Phật Lầu đi. Rồi các chị nào yếu vía cũng nhờ qua cây Phật Lầu đấy, nó khỏi ám nhá. Đôi này, đôi trai gái này mặc quần áo trắng hết. Mặc váy ấy, mặc xinh lắm ấy. Có con trăn gió ngày xưa rất to, rất chi là to. Khi mà nuốt chồng, nuốt vợ rồi, chồng còn ở đằng sau thì nuốt nốt tôi đi, rồi nuốt nốt cả hai người. Bây giờ mới biến thành đôi nàng tiên rồi đấy. Không phải đường đấy, phải đi đường quanh. Vâng, đấy là cơ mang thề rồi. Ở ngoài vào đi, ở trong ra, ở trong này mà đã lấy chồng khỏi cái đường đi mà đi qua. Đây là cái lời thề nguyền rồi. Từ giờ đi, cái con đường này, gái ở trong làng này đi lấy chồng là không được đi đường này, phải vòng mới thành đôi, ai vòng đi đường này thì gãy quang. Các bà chị, các bà mẹ, các bà nhá, mang lên đường nhá. Tăm hơ cau sếp phản bính lộc thiên cương. Kem ơi. mưa nhang a lệ lục mộc kim cương lăn hung pên thang. Ta e ét ta đang, nhị ét minh nhật pét một thủ tư thế lục heng. Nai băn a peng mê ốc tham khíp pi băn mảnh pi dậu nghiên reng. Ê khăn a con nhang nong khăn a theo ơi ta. Ê a nhị đang đang lục minh nhị minh. Cho khi minh nhật ta hốc một thủ tư thế lục heng. Nhị khíp bóc pi ơi băn a mảnh a đinh xỉu nghiên reng. Ai a dô khai đất thánh vạn tô công, âng linh măn thô tỉ ơi, tô công. A xóm a chịp, lồng a đinh tỉ minh, quán phúc dô khai tỉ còn xóm đinh lòng, dô tỉ xã, có nhai dô tỉ huyện, Lạng Sơn dô tỉ tỉnh, Việt Nam ơi tỉ quốc ơi. Lục mê na dô tư thế đư khâu a quyền, canh a la niên khâu a na dô tư thế bô đảy an ơi. Lục mê na dô thành vàng bô a ô, lục mê kinh. Tăm đô la kê khâu phước pẻ ban khâu tăm pay kinh tăng a đảy ốc boi pốc đảy ăn. Phong la ma tỉ kho a áp khi a lò khăn a mơ tô khắp ơi. Tinh ca ma sư pay đôi pô hạc, bạc sư đôi pô keo. Pô hạc ba vam keo, pô keo ha vam tọk. Lục minh tinh ơi khai lấy tài trả khai na tài màu. Ban thế ba pet minh nhà tô bần khi một a đây lai lư ngày đại an a tang đại cát. Ban phúc sinh a ban này chính sức sinh sức họ. Lục minh tinh ơi khai áo lấy tài trả khai na tài màu. Chính lông lăng thả say lông đầy thả pháp thả pháp tàng mương thả cường nam tăng ban. Tiên sêu năm ta, kin na lễ mê văn ken pang mi mư, tiên nơ đao đi lung chứng minh, tiên đinh yang ta văn chứng kiến ơi. Em hỏi ơi, kin lễ bò hư ai nào ơi, công tư thế cưa pang, kin pang bò hư ai nào đảy, bước cái là chúng thành vàng, cưa ba lễ. Ai nào lông tư thế cướp lễ giao đâm, ai nào bước cái là xuống thành vàng, cưa bơi pang bị sung bắn ơi. Sung bắn khả tắc mơ to mẹ, sung bắn khả quê mơ to đục, bỏ đây và thấy kê bỏ toán, bỏ đây và đơn quan, bỏ bà ơi. Bây giờ chuẩn bị hóa kem nhá. Em ơi, ai sinh bò đây sinh lai, lai có bò đây nải tuần, sinh nói pên sầu lai, sinh lai pên ăm a lim ơi, kin bò lơ. Tê a sáo sắp tắp tắp, căn mạy lông đa, chị ơi, chị ơi. Xuất phát từ bàn đi. Cũng hóa cả cái đấy nữa. Em ơi, kin bò lẹ khâu tắp tắp ton, kin bò lẹ ư nau ao kệ khuôn phục bờ ton, kin bà ra ton, sau ao kệ khuôn song bờ heo. Chị ơi, chị ơi, hóa vàng. Em ơi, kin bò lẹ khâu tắp tắp ton, ao tong cưới lưng bèn, kem ơi ao tong lẻng lưng thâm. Chắp lễ ấp tông lay, biên a ba, chắp pang ấp tông nà biên bốc, chắp lễ ấp nà tang lì lì, chắp pang ấp bạc tô a loi loi. Ao lễ ấp tông lay biên a ba, chắp pang ấp tông nà biên bốc, biên bốc bốc đây mà, biên ba công mà nà đây lại. Có đây tộc bẹt cây tờ cai, có đây tông mò vai tờ làng, có đây tông tộc tông nơi làng, có đây tông ông cây lơ tờ mà mưa, có đây tông ông cây lơ nở mà qua. Ơi, ơi, A Di Đà Phật. Không ai được vào. Ơi, ơi, kết mày. Đa đây kin lễ thầy thân ao khói lễ hà lô ta ao khói lễ tuần. Ao tong cơ lung bên tong lẻng lung thâm, chắp lễ ốc tông lay biên ba, chắp pang ốc tông nà biên bốc. Biên bốc bò đây mà biên ba cũng bò đây lại. Bò đây tông pay tơ mà mương pay nơ ba qua, bò đây tông đúc tông lan na. Ô, đặt lễ thân ốc khói lễ hà, chắp pang ta ốc khói lễ pươn ốc tông biên ba ốc nà biên bốc. Pay mơ tê chung ý khói ai mơ tê dai khói ngự khâu nằm tỏ păn căn kin ngăn thân tỏ păn căn rồng vang đai mơ xin căn kim ngăn pác phản vang đai thị thân. Bốn hình nhân na, tẻ lai lông thế mà ơi nhật nộp nhị đa nhật giao giá nhi nộp. Ai a đai đặt lễ ai nào dô đóng thoi mơ đông, ai nào dô tây thoi mơ tây, ai nào dô nam thoi mơ nam, ai nào dô bắc thoi mơ bắc, ai nào dô trung giang thoi mơ trung giang, ai nào dô địa giang thoi mơ địa giang, ai nào dô tổng giang chăng bản thoi thoi mơ chăng bản coi ai thoi thoi mơ thế tai coi ngự nhật nộp nhị giao nhật giao giao nhị nộp. Và cả dô pác than yang phép lông ngăn, khảy lông teo ao phản lông kê. Ao phản mà lông cách tổ chăn, ao phản mà lông ngăn tổ trình, nhật nộp nhị a giang, nhật giao giao nhị a nộp. Nhất âm nhất dương. Ao nước lá bỏng đi. Ngài đặt lễ con số nhang vang lời vua vàng. Bên chân năm canh tí dài sao. Cái đồng vang lệnh vua vàng ơi, bên chân năm canh tao thao đi. lên, lấy vào đây chứ. Cầm ngựa hết lên đi chị ơi. Ba đùa, ngồi đây cứ kêu ra đây, ôi giời. Thế sao lại lên thẳng lên đây? Lên đây. Lên đây, để đây, để đây. Để đây, để đây. Để đây. Cả cái lẻ mỏ nữa được này. Nè, cái này lên, cái lẻ mỏ, có cái lẻ mỏ. Tay trái này thì nó lại thua với. Lấy cái chén này. Họ thơm cả các chị nữa rồi. Ai đắt lê cọ sầu chẳng vắng đây, vui vắng. Cho 1 vạn đi. Tiền kia kìa, tiền kia kìa. Đấy. Hay là lại quên cái ví ở nhà rồi. Này, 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 lấy cái này đi, quạt đi chưa? Có chị thì bảo là lại quên cái ví ở nhà rồi. Bảo có lấy cái tiền trong ví của chị bà đâu. Mà nói thế thì có mà vào ngày có mà. Chắc là lấy tiền ví ngay. Xong rồi gắp luôn cái kia ra đi, không rồi cái han gì, han giòn nó ra. Lai nà ta lê có mực nhang vang leng vô vang bình chân nằm teng tí dai sao cai đăng vang leng vô vang bình chân nằm teng ta hoa sao về. Lai về ốc ban khâu à nà cương. Giải vang ốc ban hương à nà sơ. Ai tóc khai dài về ai khẩn pắc thân đăm chỗ đăm chung đăm cung ai đăm vô. Ai a dạ ai về a khẩn ai pắc dạy thân cà bị chỗ say quan nang. Giải về ốc thôn các mâm cô à mâm pang. Giải vòng ốc thôn các mâm pang à mâm cô. Ôi ốc khai tóc khai giải về ốc các các khung sung à khung pha. Giải về ốc các các khung pha à khung sung. Giải về ốc nâng ma si phương nâng bung xê vàng giải về ốc bốn góc nhà à giải về ốc ba la góc bếp ơi. Ai a giải pay a về đếp độ về thai về thai về thôn về bắt cay bố đáy súng khẩu cay. Về mò về vai về thai về thôn ai bỏ đáy súng khẩu a lươn. Giải pay về năm tha tóc về mọc tha hỏi. Giải pay a về cốc to ăm lăm a to thư. Tha tóc kẹp nèo to xong. Hôm qua có đi đâu không? Ôi, giải pay năm tha tóc giải pay mọc tha hỏi. Ôi, giải pay về a cứu sao lục eng, vì khiêu kẻng lục ý ơi. Giải pay a về a kéo nặng đen keng nằm đào, bưng nọc sung ma bưng na tê thùng khẩu. Là ôi, giải pay về đếp về thai. Giải pay về sưng khẩu mặn má đổi sưng khẩu mối à ma nem. Ôi, lao pi nọng a pay lại tai sưng ma, pay na tai sưng khẩu. Giải pay a chi sinh quái ơ văn con sung ma, văn va la sung khẩu ơi. Giải tóc khai giải về ơi, khẩn sam pay áo thật chất đất áo chăn. Giải về ốc nã tăng lì lì, giải vàng ốc bạc tô lòi lòi. Giải a về tê tú đơn yên vàng chả tăng a bình an. Giải về sam pay chăn áo thật chất đất áo chăn tú đơn đầy dù vàng chả tăng a bình an. Cửa nhà ra sự được bình yên, thế nên vàng đài. Giải về ốc tung đại biên và giải vàng ốc tung na biên bọc. Giải về khẩn đôi tu lắm tỉnh pha tô ca tỉnh mày giải về khẩn đáo đi à pet ăn. Giải vàng ơ tha văn pet toi. Tu đơn yên vàng cha tặng bình an. Cửa nhà ra sự được bình yên mát mẻ. Ôi giời. Không mang khăn đi hả? Hả? Không mang khăn để lấy nước. Ừ. Ồ, quên rồi. Quên rồi, quên rồi. Thế chứ hôm qua mình lại viết ra hết. Thôi, thôi, cứ lấy cái, lấy thau nước ra kia. Lấy vào đây ướt lắm. Không cần cầu kỳ nhiều đâu. Pha, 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 pha xuống nhá. Ồ, kia có lúc nắng, nắng quá. Ờ, dưới kia không nắng luôn. Không, ở dưới không nắng đâu. Còn lúc này toàn nắng rồi. Hôm qua dâm cả ngày. Vâng. Nhưng mà nắng còn hay hơn, nó nắng một tí thôi nhưng mà nó còn hay hơn là nó mưa, nó bẩn, đi lại. Lau ra chị ơi. Pha nước lã thôi. Pha nước lã vào. Sắp ra chưa? Lấy rồi, lấy rồi. Xong rồi, xong mai về cũng phải được rửa. Các chị cũng được rửa, nó mới mát, đúng không? Nó mới mát. Chứ không phải là nó mới máu. Ai gọi nó là Ai cũng việc thôi. Thế bà Việt về đây vẫn ở đấy? Bà Việt vẫn đây, tôi và các tín tổng các Thế từ lâu rồi. Từ lâu rồi nhưng mà chưa tín tổng các được. Hôm nào ông bà ông Vũ Tôn. Tối nay chắc chắn ông đi giỗ ông bà Vũ Tôn. Bóp cổ chết à, chứ gì sợ chết. Tối nay bà Vũ Tôn. Tối là bà Vũ Tôn. Tao nói chứ, đại chị em bà Vũ, hôm nào đi vào, không có Tôn nữa mà Vũ đâu, không có Tôn nữa, đi à. Cái ấy nó sao đây này? Ừ, là sao vậy? Sao Tôn lên đây chia cho Tôn? Đâu, Vũ sao mà làm dên? Vũ mà làm dên. Thế là mỗi bàn góc nhà. Ừ, mỗi bàn góc nhà. Nó xô xát. Cái này dên, cái kia dên. Không có là vậy. Mà ra cả con đá mà quăng cái gì chết. Không dám bỏ ra. Lâu rồi. Mà ra mà không gạch thì đừng lời chứ. Đâu? Hôm qua thì vào nhà mới. Bóp cổ cái gì đó, tao đang ngủ đây. Tao ngủ mấy đấy thì chẳng ngủ đấy. Ngủ đây. Bọn em có ngủ rồi vào đây. Ngủ rồi, tao lên ngủ. Ba tối tao bảo, tao chẳng ngủ cái gì nữa. Con dâu tao cháu ở nhà nó ngủ cái gì. Con thấy ở dưới ngưỡng đi, về chưa? Ngưỡng ở đây ông phá làm sao mà mai ông xây cho là chín mấy. Ông bảo cho một cái ánh cửa nặng ở đây. Dưới ngưỡng thì xây về thì dưới ngưỡng. Còn cái phải lượm lên kia là cái cổng vào thì rồi, khóa cái phải hói, cổng cũng khóa rồi. Khóa thì mình vượt dạo đi. Ừ, cái đấy tao bảo có mà nói là bảo nói tục đi, không phải. Chỉ là khoai. Thế cái cổng người ta vào thiếu gì đường vào, đằng nhà sư. Nhà sư, cái góc hòn đá. Hòn đá, chỗ thì người ta làm cổng, người ta cứ làm, chứ còn đấy là nó không chuyển thế chứ làm gì. Làm thì cứ làm, người ta có cổng làm. Ờ, nhỉ. Cái này sao nó lồi lên? Nó đầy nó mới nở. Đây, có chậu thau nước, cái rửa cái chậu nước. Thế cái chị nào hôm qua đi chơi này. Là hát karaoke là, hay là lấy gà con xuống mổ này. Thật mà, đi rửa đi, đi rửa qua đi, xong rồi mình đi ngược. Đi, bà đùa. Mình có cái gì đâu. Sạch bà hóa với nhau có cái gì. Nhưng mà tội gì? Có nước này rửa đi để cho nó vừa mát, nó vừa xinh. Đấy. Chả lấy đi xuống bếp ấy. Đây không, đây là chị Nhất còn phải vào bếp lấy cho thầy à? Chị Nhất còn phải đi lấy. Chị Nhất còn lâu mới lấy cho người đấy. Bây giờ ở đây nó có đi hát karaoke đâu hả chị? Nói đùa thôi, bây giờ không. Nhà có thì hát chứ còn. Ừ, đúng rồi. Đi đó. Không biết đi hát cũng buồn.